Indungalang musing kekakedaranum Panaduan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niya ang saming beitan at sablang bansa tiyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantaya ko, King Diyos, sikbang mayupayang tuto, linalang King banwat yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliging upaya ning banalay Espiritu, mibait yaw kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka rin mete, King Kalungaldo, sinubliyang mebye, Pepay ta siya banwa, makalukluk, wananin Diyos, sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyang, pangmayang amate. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesyang Katolika, King Pamisan Makdi Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasubrirang Miedeng Mete, at King Biela Nango. Amen. Igpami at ikabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami, King Aldo, ngeni, ampoy patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ka, kanting pamamatawad mi karami kasala kaya kami, mo kaya pa isaul king tukso, nunay kabus mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapu Maria, mipmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ko ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mipmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ko ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapu Maria, mipmuwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ko ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa Diyan ng ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king ilanang gaylinasa. Ding misteryo king tula, ing mumunang misteryo, ing pamikatawan ng tao ning anak ng Diyos. King Tekang pamanin mo, kinumikat ang taon. May bugod yaking yato, at pusking sa laning taon. Kini makulada, hindi namin nagabos, o
Igpami at ikabanwo, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwo. Inka kanan mi, King Aldo, ibiyemo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol king tukso, nunay kabus mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaya makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipuwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa Diyaning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanang kay linas. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sa ligaya banwaran sa blang kaladwo, lalong-lalo na ring lakwas mangailangan king kaya kong pakalulu. Kakamal-kamal ang puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica, panalangin mo kami. Ing kaduwang misteryo king tula, ing pamandalo ning kakamal-kamalan a Birhen kang Isabel. Kapudapalitan mo, Isabela, pinsan mo, sepupunan nilang manila, iba't king Diyos, itingkalan, Birhen Immaculada.
pami at ikabanwa, ni sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paming tuwaning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso ni gapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos sa tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos at tsuke ko. Nuwan ka ka ring sablang babay, at nuwan niya pa naman, bunga ning atsyan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Iba, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoin sa dyaning ligayo, ipating kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sablang kaladwa, lalong-lalo na ratalakos mangailangan king kiyakang pakalulo. Kakamal-kamalan puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Virhening Santo Rosario, ipanalangin mo kami, Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ing katlong misteryo, king tula, ing pangabayit ng Hesukristong ginuta mo. King Bethlehem, niglayuan, amang kanakarindisan. Alang pinanggap minuman, iba'y diyan, lalabangan. Imakulada, indunan
Igpami at ikabanwo, misamban ngayong lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mi pamintuaning lup mo, kaya tisulip antibanwo. Ing kakanan mi, King Aldo, ibigay mo kaya kami, King Aldo, ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karami kasala kaya kami. E mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabus mo kami, King sablang marok. Amen. Bapu Maria, bigmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kang krimakasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, bigmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, bigmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaging grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras na kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyaning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanang gaylinasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sa ligaya panwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mangailangan king kekong pakalulu. Kakamal-kamal ang puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan mi Santa Monica, panalangin mo kami. Ingkapat na misteryo, king tula, ing pangadaw ng Nino Jesus, king templo. Ginaon meking templo, nagapagamalat mo. Kilala tingin mo, ikahusking, metoyato. Vireni makunan.
Ipami at ikabanwa, nisamba niyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi karemi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso no gapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukya ka. Nuwan ka ka rin sablang babay, nuwan niya pa naman, imbungan ng atsyon mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong mga kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyaning ligayo, ipating kamumulan, ngayon at kapilanman, panggang nananggaya nasa. O O Sus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, iuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mangailan, king kiyakang pakalulo. Kakamal-kamalan, puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Virhen ng Santo Rosario. ipanalangin mo kami, Patulunan ming Santa Monica. ipanalangin mo kami. Ikalimang misteryo, king tula, ing pangayakit ng Jesus, king templo. Jesus,
kami at ikabanwo, mi sambanyang lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwo. Inka kanan mi, King Aldo, ibiyam mo kaya kami, King Aldo ngeni. Ang puhay patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karang mi kasala kaya kami. Mo kaya pa isaul kin tukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipmuwaging grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sa blang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligaya king Pat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan mon, maggaman king alanangay linasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king api ng impyerno, yuli mo sa ligaya banwaran sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mailan, kikiyakang pakalulo. Ing litanya ning Birheng Mario. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakapakiramdaman mo kami. Diyos, sikbaban mo. Pakaluluwan mo kami. Diyos, anak aminyak luking yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos, Espiritu Santo. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad, Ameto nga Diyos. Pakaluluwan mo kami. Santa Maria. Panalangin mo kami. Santang Induning Diyos. Panalangin mo kami. Santang Birhending Birhenes. Panalangin mo kami. Indu ng Kristo. Panalangin mo kami. Induning Santa Iglesia.
Panalangin mo kami. Induning Divina Grasya, Panalangin mo kami. indung alang kasalat-salat, Panalangin mo kami. indung kalinis-linisan, Panalangin mo kami. indung alang kayumanan, Panalangin mo kami. indung alang malit king ema tulit, Panalangin mo kami. indung alang bakas kasalanan, Panalangin mo kami. indung kairog-irog, Panalangin mo kami. indung makapagmulala, Panalangin mo kami. induning masampata usok, Panalangin mo kami. induning meglalahong, Panalangin mo kami. induning mengabus, Panalangin mo kami. berhen na kapantas-pantasan, Panalangin mo kami. berhen na sukat igalang, Panalangin mo kami. berhen na sukat ibantog, Panalangin mo kami. berhen na mayupaya, Panalangin mo kami. berhen na mapamakalulu, Panalangin mo kami. berhen na matibe lupking mayab, Panalangin mo kami. salamining katuliran, Panalangin mo kami. luklukaning kabyasnan, Panalangin mo kami. panibataning tulami, Panalangin mo kami. lulalaning kabanalan, Panalangin mo kami. lulanan asukat irangal, Panalangin mo kami. lulalaning makamal ning deborsyon, Panalangin mo kami. rosang epay si paulaga, Panalangin mo kami. tore ng David, Panalangin mo kami. tore ng marfil, Panalangin mo kami. balayaginto, Panalangin mo kami. kabaning tipan, Panalangin mo kami. pasbul ning banwa, Panalangin mo kami. tala ning munag, Panalangin mo kami. kamasmas ding salunan, Panalangin mo kami. paksak dalan daring makasalanan, Panalangin mo kami. mapamatula ka ring malungkot, Panalangin mo kami. mapangampun ka ring kristyano, Panalangin mo kami. reyna ding angeles, Panalangin mo kami. reyna ding patriarkas, Panalangin mo kami. reyna ding propetas, Panalangin mo kami. reyna ding apostoles, Panalangin mo kami. reyna ding martires, Panalangin mo kami. reyna ding confesores, Panalangin mo kami. reyna ding birhenes, Panalangin mo kami. reyna ding sablang santos, Panalangin mo kami. reyna ay may ngasnaking kasalanan naman, Panalangin mo kami. reyna amiyuli banwa kaladwat katawan, Panalangin mo kami. reyna ning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. reyna ning pamilya, Panalangin mo kami. reyna ning karatunan, Panalangin mo kami. reyna ning meto ketawan, Panalangin mo kami. Koldero ning Diyos sa milalako ki kasalanan ning yato, Ginoo, patawaran mo kami. Koldero ning Diyos sa milalako ki kasalanan ning yato, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Koldero ning Diyos sa milalako ki kasalanan ning yato, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos.
Bami nga pangintuliran at nabangnan, ing pangako ng Hesus Kristong ginuta mo. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, king biyen at kamatayan at pangasupli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blasting biela nanggo, daptan mo sapo, king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo, ning Birheng Mario, apakirasan ming daptan ing kalamnando, at layong mingakamtan ing pangakuro, king uli na ng mga Jesucristong ginuta mo, yanasa. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo, Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king ilanang linasa. ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo, Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king ilanang linasa. ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo, Antimoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king ilanang linasa. king lagyuning paampo ning Anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Aldo kang Maria, kagalit at pansinta, uling yaing kekengin mo, malungod kekeng tuko, tinggali se pamamuri, tingray ng matas dilig, ausan niya virenin mo, malugod kekeng tuko, tinggali se pamamuri, tingray ng matas dilig, ausan niya virenin mo, malugod